Nawn ni'm sôn am y naw mis oer o glib yn y canol, ond weithiau, just weithiau, mae yna ddyddiau ble mae modd gweld y gynghrair yma yn ei holl ogoniant. Mae da ni gêm fawr, torf fawr, wel mae'n fwy na mawr i'r ddau yma. Ewrop yw'r wobr i'r Dre Newydd neu Hwlffordd. Gêm ola'r tymor, gêm fwya'r tymor i'r ddau yma. Craig Williams oedd angen cyrraedd na Davies sydd yno, Davies sydd wedi sgorio! Y camgymeriad yn y cefn, a mae Davies yn y fan a'r lle, mae Hwlffordd yn gwbl haeddiannol ar y blaen. Craig Williams am groesiad, Williams! Postyn pella! A mae Williams di taro! Prif sgoriwr y Drenewydd yn taro'n ôl! A mae'r chwiban ola yn dod ag amser ychwanegol i ben, sy'n golygu bod cicio'r smotyn ar y ffordd. Aaron Williams, Zach Jones yn dawnsio ar y linell. Williams, i'r Drenewydd, yn syth at y golgeidwad! Sôn am cadw'i nerf i cadw'i draed yn llonydd. Henry Cowans. Os o fethu hon, mae'n eisiau sgorio fydd Hwlffordd. Y pwysau ar Cowans. O, di methu! Heibio'r postyn, Cowans sydd wedi methu. Hon i guro. 20 mlynedd ers bod yn Ewrop a'r gŵr lleol yw Chymru ni. Ben Fawcett i Hwlffordd! Arbediad! Am arbediad gan y gŵr lleol arall o fan hyn, Dave Jones! Nigel Harris, mae rhaid iddo sgorio. Harris yn erbyn Jones. Harris yn sgorio lawr y canol! Mae'n mynd i sgorio gol y ganrif fan hyn. Ysgaethau hon i Hwlffordd. Hwlffordd yn llygadu lle yn Ewrop. Shepherd yw Chymru ni, mae na! Yn y gornel! Seren y gêm, seren y sioe! Mae Hwlffordd yn Ewrop yn dathlu o'r seithfed safle i'r uchelfannau. Mae'n stori ryfeddol. Siom enfawr i'r Drenewydd, ond mae Hwlffordd yn ôl yn Ewrop. A Sir Benfro ar ben y byd o Hwlffordd yr holl ffordd i Ewrop. Llongyfarchiadau enfawr.